Siapa sangka penemu pesawat ternyata... Wilbur dan Orville Wright, dua bersaudara yang mengubah sejarah transportasi udara. Ternyata, mereka tidak menyelesaikan pendidikan formal mereka loh. Awal mula mereka adalah pebisnis percetakan dan penjual sepeda. Dari situ, minat mereka pada penerbangan mulai berkembang. Wilbur dan Orville melakukan eksperimen pertama mereka dengan layang-layang di tahun 1969. Setelah berbagai uji coba, akhirnya pada tanggal Desember 1913, mereka berhasil terbang dengan pesawat bertenaga pertama di dunia, Flyer East di Kitty Hawk, North Carolina. Penerbangan bersejarah ini berlangsung selama 12 detik dan menempuh jarak 120 kaki. Prestasi mereka tidak hanya sampai di situ. Mereka terus memperbaiki desain pesawatnya hingga akhirnya mendapatkan banyak penghargaan, termasuk medali emas dari Kongres Amerika Serikat. Meski merambah dunia penerbangan, Wright tetap rendah hati dan terus mewujudkan gaji mereka sampai akhir hayat. Subscribe dan ikuti saya untuk sering mengunjungi.